selamat sore buat para master dimanapun kalian berada. Berjumpa kembali di channel YouTube saya Poseidon Fishing. Adapun agenda saya hari ini bersama Master Guntur akan berburu cakalang, dan posisi saya sekarang dan Master Guntur akan menuju ke Buton Selatan, Baubau, karena kapal yang kami akan tumpangi sudah menunggu di sana. Saksikan terus, jangan sampai para master kehilangan jejak.